Umfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi iCOSATU ikanye neSACP bamashele ezindlini zombuso ePitoli beyofuna izimpendulo ohlwini lwezikhalo abazethula ehhovisi likamengameli ngomfumfu okukhona kukho ukukhushulelwa kwemiholo kwezisebenzi zikahulumeni. Njengamanje uhulumeni nezinyunyana basenkantolo odabeni lokukhushulelwa imiholo nanku umbiko noabongile Dumako. Kaloku linani elivisayo lamalungu eCOSATU angungelene kwizakhiwo zomdibaniso apha ePitoli ezokuvakalisa ungaxoli kwawo kambe indlela urhulumente athi asingathe ngayo izikhalazo zabo njengabasebenzi boMzantsi Afrika ubheki ntshali ongunobhala jikelele weCOSATU ekhokhela lo mngcelele namhlanje ndawonye noMike Shingange ongunosekela mongameli wokuqala weCOSATU bethi abaxolanga urhulumente obonakala eqhubela phambili nokungabananzi xa benezikhalazo zabo ezingqamene nokokubana bafuna konyusa umvuzo isithuba seminyaka emithathu ekubonakala mhlophe okokubana urhulumente usilele ukufezekisa eso thembiso bayakhalaza ke besithi makwenzeke oko ngokukhawuleza nje kananjalo phakathi kwento abazikhalazelayo kukulwa nokubethwa kwamanina nabantwana laa nto kuthiwa i-GBV ngolwasemzini kulapho ke bathi noko urhulumente makaqinise ukuqinisekisa okokubana i-GBV apha eMzantsi Afrika yinto yezolo. Okwesithathu phakathi kwezinto ezintandathu abazana zangaphambili kokokubana umcimbi worhwaphilizo i-corruption ngaphakathi kurhulumente de kuqalaselwa ii-PPEs malunga ne-COVID-19 nakubantu abantu abathe benza okubi ngokungqamene neso siganeko. Silindile ke singamajelo endaba okokubana xa bephuma ke iinkokheli zeCOSATU abangaphakathi union buildings bazaphuma nelizwe elithini na. Esiqinisekileyo kambe kokuba umongameli Cyril Ramaphosa akazukubakho ukukwamkela uluhlu lwezikhalazo nanjengoko sesivile kubheka intshali ongunobhala weCOSATU. Silindile kambe kokubana bazawuthina ke ngokubheka phambili kwakhona bengimeba ne-SACP ibanjoyinile okanye abayinxalenye nabo kulo msebenzi wokuhlala apha e-union buildings kodwa ke sibabona bengekafiki ide kubekele xesha. Sandixelela ke emakhaya okokubana izele nkomoni nale ntlanganiso ikhoyo phakathi kweCOSATU namagosa asemrhulumenteni e-union buildings ePitoli.